Nou ena avek nou enn ansien depite de Lasanble Nasional, inzenier de profesion, Bashir Jahangeer. Bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi a tou lemonn. Bashir, le pei resaman inn konn seki nou apel enn alert rouz, se te kiksoz ki zame nou pa'nn kone avan. La CEB inn fer konpran ke la sitiasion est très critique, la demann ete tre elve an term de megawatt, e it just so happens ki ti ena de moter, dapre seki a ete pibliye dan lapres, inn tom an pann. Pou vou, an 2025, kouma ou apreann sa sitiasion? La sitiasion est simple, se ke pandan sa 12 dernie lane la, CEB pa'nn konstrir okenn santral, nouvo santral, stasion pou prodwir elektrisite. Li ena bann fotovoltaik, me sa, li pa de baz, li pa bann koumsi lenerzi de baz. Li vini koumsa, si ena soley, si pa ena soley, leswar, li pa pou travay. Ou konpran? Me bann zenerater, bann santral kouma diesel oubien LNG, tousa, ti mete, ti ena proze pou fer li, me li pa'nn al de lavan. Sa zafer ki pa'nn al de lavan la, li, si mo dir ou, li gagn 10 an. Li gagn 10 an ou konsomasion pou vinn la, li'nn ogmante. Me, par kont, ou generating capacity, ou kapasite ki ou ena pou zener elektrisite, li res parey. Se la ki ou pou trouve perdi, ou pou bizin pas lor delestaz dan sa mod la ki fer, parski zot pa kapav fourni tou lavil an mem tan. So kapasite tini, alor li bizin koup inpe par la, pou li kapav kontign supply lezot parti de Lil Moris. Ena enn kestion ki lapopilasion poze, comment se fait-il, parski se problem la, sa ne date pas de hier, nou finn dir li ou mem, nou finn tann li dan la konferans de pres du Reform Party, se problem la ne date pas de hier. Kouma nou ariv dan sa sitiasion la azordi e pa'nn fini ena okenn, kouma ou dir sa, okenn inplimantasion pou pouvwar rektifie le tir? Anfet, ti ena enn proze ki ti fini award. Ek se enn zoli proze, hein, se te LNG, turbine à gaz à cycle combiné, zot dir sa, 120 megawatt. Ki sa 120 la, for the next 5, 10 years, nou roule san problem. Me inn kapot proze la ki fer, parski ti ena enn skandal lor la. Mo krwar zot tou kone, ti ena enn konpagni grek ki ti gagn award, ti ena protestasion, lerla inn cancel proze la. Parski sa konpagni grek la, ti bann dan, well, lesekier mondial. Donk, finalman, pa'nn al de lavan ek sa proze la. E ki arive, nou pena okenn nouvel santral. Ala kot nou sitiasion ete. Aster, sa nouvo gouvernman, li ti okouran, li ti dan lopozision. Li ti okouran, sak fwa ti pe tap latab, Misie Bérenger ti pe dir, on est sur la corde raide. Me to'nn vini gagn 10 mwa la. Me ki to'nn fer? Ki propozision to'nn fer apar de proze bidon ki to'nn amene, ki li pa make sense, li pena, kouma, li pa viab. E alor, le mo viab, se bien aplike la. Li pa viab, sa de proze la. Alor ki ti ena mot mwayin, a kour term, ki ti ena aste kat, sink zenerater 5 megawatt, to met la, to met li dan Fort Victoria, kot ena tank diesel deza existe, oubien dan Fort Victoria, oubien Saint-Louis, oubien Fort George osi. Me zot pa'nn pans sa, zot. Zot ti enn bann proze ki pou pran 2 an, 3 an pou fer kontra. Par exanp, sa proze baraz la, ti pe sign kontra 3 an, hein? Me ki fer 3 an? To dir to ena enn problem aster la, me bizin enn short term solution. Short term solution. Li pa 3 an, li fini fer de, trwa santral, my friend. La, to pe anbet dimoun. Li pa bon ditou, li pa bon. Me parey, li dir ou, enn misie ti dan CEB ti koze, li dir ki pou fer enn nouvel santral, li pou pran 3 an. Manti. Manti. Ou pe dir ke se fo? Non, se fo. Par lexperyans, mo dir ou. E mo'nn travay plizier santral, mo'nn travay plizier pei, mo kapav dir ou, 1 an edmi, 2 an maximum, 2 an maximum. Si tou pas bien, 2 an maximum, ou gagn nouvel santral. Me pa atann 3 an, 4 an. Li pa, koumsi nou pe koz Rivière des Anguilles Dam, depi 2014. 2014. Parski la, regard la sitiasion. Paret ki zot pe dir dan limedia, il n'y a aucune solution. Si ena enn solision, zisteman, nou ti pe koz sa il y a quelques moments de cela, ça va prendre bien des années pou inplimante. Donk, sa largiman la pou ou, li pa tenir larout. Li pa tenir larout. Sa zenerater ki mo dir, sa kapasite 4 a 5 megawat la, mo'nn kontakte plizier fourniser, hein. Zot ena enn mwayenn de lead time, kouma nou dir, ant 4 a 6 mwa. Me ou ti bizin fini met zenerater la, pa ti ena problem. To la 10 mwa, to pa ti kapav gagn letan aste enn mwa shipping, li vini, to pa rod 7 mwa, me to ti fini, ti pey la, non, pey. Wi. Zenerater diesel, 5 megawat, nou pe koz enn kou de konbien par zenerater? Li kapav kout dan le 20 milion, 15 a 20 milion. 15 a 20 milion. Wi, wi, wi. E sertennman, se pa enn som kolosal pou, wi, pou invest ladan, exakteman. Me li regretab ki zot pe rod sa solision ki pli viab la, me zot pe rod enn solision ki, vre, fransman, pa tenir debout. Par exanp, turbinn a gaz a Nicolet, oubien sa barz la. Barz la, ena boukou dezavantaz ladan. E ena, kan ou dir wi ek sa proze la, ou trouv bann group anvironnmantal, eko, pou dir ou non, zot pa dakor ek sa, pou ena protestasion, parski si diesel li dan lamer, ou kone ki pou arive, so ekosistem pou deranze, apre ou ena so kou de prodiksion. Parlan di kou de prodiksion, mo ena kelke sif, mo koz sou koreksion. Aparaman, Moris ti pe rod labarz pou se soulaze de 100 megawat. E la, mo tann dir ki enn prodiksion de 100 megawat kout apepre 70 000 dolar par zour. Par zour. Eski le sif est accurate, la? Wi, me si ou diviz sa, ou gagn enn kilowatt er, ou gagn li, ou pran 100 000 kilowatt, ou diviz par sa dolar, ou gagn konbien enn kilowatt er pe kout ou, enn kilowatt pe kout ou. E la, le kou, li, sa ti pou reperkit lor lapopilasion, la, sur le consommateur. Exactement. Pri la, li enorm. Mwa, sa ki mo ti dir la dernie fwa dan enn konferans de pres, mo ti dir ki li minimum 9 roupi par kilowatt er. An mwayenn, sa, an mwayenn. Sa depann osi ki kapasite moter zot pe amene, et cetera. Me li pou plis, me pa mwins. Donk, ki pou arive finalman? CEB, li pa pou donn nou gratis 9 roupi, li pou bizin ogmant so tarif. Li pena lot solision apar mont tarif. Donk, nou koz le kou, ti pe koz osi le vole polision, ena le risk, ena bann leak dan losean, parski labarz, se kiksoz ki et mis sur la mer. Mintnan, aparaman, ena osi bann emision de gaz ki polie. Wi, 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 wi. Diesel, li polian. Li pa kouma LNG. LNG, li pa polian, me diesel, li bien polian. Me par kont, ena bann teknolozi aster, ena bann semine ki absorb sa nitric oxide, bann soz toxik, bann gaz toxik la, ki elektronikman zot fer li aster. Me sa, lor bato pena. Lor bato pa pena li. Lor onshore, dan santral, ou pou gagn sa bann long simne la, ki zot absorb sa emision la, lerla li vinn mwins danze pou piblik. C'est-à-dire, aujourd'hui, on est d'accord pour ceux qui nous écoutent, l'implémentation de la barge, ça va pas marcher, question de coût aussi, ou dir li ou mem il y a quelques instants, bann environment activist ti pou proteste pou sa. Il nous reste très peu d'options la. Nou ena, e la mo pe koz bann opsion pratik, nou ena linplimantasion bann eolienn, nou ena lateknolozi hydro ki aparaman la CEB pe deza pe servi. Epi, nou ena bann solision, kouma ou ti pe dir, bann zenerater de 5 megawat. La solution la plus forte de tous sanm enn solision nikleer. Nou koz enn tigit lor eolienn avan nou ariv lor sa. Maurice, pou seki pran avion, ena de tre, tre gran terin ki ne sont pas occupés. Kifer nou pa'nn al dan direksion eolienn? Be, sa se enn kestion, le swa de gouvernman Maurice, hein. Ki se swa Jugnauth, ki se swa Travayis, se Plaine Sophie sipoze fer turbinn laba. Ou rapel, bann eolienn dan Plaine Sophie. Kontra ti alwe a PADCO, PADCO pa'nn resi onor so kontra, inn bizin phase out, e zame gouvernman inn al de lavan ar proze la, malgre ki bann turbinn, bann fondasion an beton ti fini fer pou bann turbinn la. Me ti bizin fini kontinie, ti bizin kontinie omwin. Ou enn lot supply, enn lot konpagni ki kapav pran de lavan, kontinie proze la. Me zot pa'nn fer li, volonte la pa ti la. Aster eolienn, so dezavantaz, se ki li fer boukou tapaz, sa. Si ou met li onshore. Nou dir bizin met li offshore, kouma dan tou bann lezot pei, kouma Lekos, partou. Amsterdam, zot tou dan lamer. Sa li pli rantab e li pa deranz. E zis pou et presi, nou pe koz enn plas dan lamer ki pa neseserman suitable for swimming la. Wi, wi, parski si nou pe rod enn plas spesifik kote ena boukou divan, se pa bann plas ki suitable. Non, se dan lesid sirtou, ena divan dan lesid. E laba, li ideal pou fer sa, dan offshore. Me, kouma mo dir, se touzour enn volonte politik. Eolienn, mo pa trouv ditou, personn pa koz eolienn, zot koz zis fotovoltaik, fotovoltaik. Me fotovoltaik, li ena so dezavantaz osi, se ki pena soley, aswar li fini. Me eolienn la, labriz la, ena plas ki labriz la tourne dousman, dousman, mem sa, li pe prodwir elektrisite. Divan la vinn pli for, li pli prodwir ankor. Donk, kouma mo dir, se enpe etonan ki zot pa tro al dan eolienn, zot met anfaz lor fotovoltaik plis. E ou pe dir li ou mem fotovoltaik, se ke lematin, arive leswar, sa ne pourra pas être suffisant. Exactement. Si nou al mintnan dan dot direksion, hydro, to what extent nou finn exploit sa domenn de hydro la, Moris? E nou pa, ou kone hydro, fode ou ena larivier, fode ou ena kaskad, fode, dayer vinn prodwir, me nou pena ase dam, kouma nou pe dir, pou prodwir sa elektrisite la. Bagatelle Dam, zot inn fer enn bann mini turbine, ki kan dilo la sorti dan rezervwar, li tom anba, apre li al dan filtration plant, li tourn enn turbine. La, li prodwir, me sa depi lontan, ti bizin fer sa, bann mini turbine, hein. Zapon ki ena boukou. Dan ti larivier, ti kanal, zot fer turbine. Setadir, zot pe exploit mem bann resours, petit resours. Wi. A little bit of production is better than nothing. Mo donn ou enn exanp ki mo ti prekoniz sa avek ansien minis lenerzi, mo ti al get li, mo dir li, to gro tiyo waste. Kot Albion, Mare Chicose, non, pa Mare Chicose, non, kot Albion la. Nou ena enn santral laba la, santral pou waste. Ok. Me sa gro tiyo ki sorti dan Plaine William la, tou sa bann dilo la, avan li al dan lamer, avan li trete, apre li al dan lamer, nou ti dir, met enn turbine, parski ena enn gro presion. Imazinn ou tou sa bann Beau Bassin, Rose Hill, Quatre Bornes, tou sa bann wastewater la pe pas la, met enn turbine enn serten landrwa, li ti pou kouver sa area Flic en Flac, Albion, li ti pou kouver sa ek elektrisite, ti pou 4 er pou bwaze pou sa bann dimoun ki res dan landrwa la, sa turbine la. Me zot pa, pou zot kapav amenn nouvo lide, ou pe pran zot pou bet. Alor, zot prefer pa al de lavan, zot pa al de lavan ek li. E ti ena enn letid lor la, ti ena enn konpagni angle, enn konpagni anglez ki ti fer enn letid, ti dir li fezab sa. Me sa turbine la, dan kot ena waste, bann tiyo zot koup li, bann Zapon ki fer sa. Apre zot met enn turbine in between, apre li tourne, prodwir elektrisite. Li fer enn ti kapasite, me partou, partou ena li. Li pe eliminn enn vilaz. Li pe fourni elektrisite pou enn vilaz. Ki mo fer enn proze dan Komor. Hein? Nou met enn ti fotovoltaik, 72 kilowat. Me dan enn vilaz antie dan Komor, apre Sezani, zot gagn elektrisite. Donk, fode pa nou get zis gro proze, mega proze ki pou pran 4, 5 an pou arive o bi ki nou anvi. Ena bann ti proze ki ou fer, ou kapav ed a laprodiksion ogmante. Souvan kan nou koz sa bann ti proze ki paret inovan e ki bann proze de natir tre interesan, nou ena enn persepsion ki, se souvan dayer seki bann internot dir sur les réseaux sociaux, zot dir, ah, be, pena kas, pena komision pou gagne ladan, se pou sa ki pa pe al de lavan. Sa persepsion ki dimoun ena la, eski li vre, eski li pa neseserman vre? Li vre. Li vre. Mo ti dan lanvironnman la, mo kone, li vre ki ena get proze par so lanvergir. So komision, komie kapav gagn 3 poursan, 4 poursan, lor tel proze. And then, get sa, mo ti la, I was on the other side of it. Dakor. Donk, mo konn sa bien internasionalman, kouma zot fer sa. Si proze la depas, sipa 10 milion US dolar, la ou ena enn ti barem 3, 4 poursan. Si li mwins ki 1 milion US dolar, la ou pran 10, 15 poursan, sa ki arive. Me nou, sa ki mo kone, sa se enn soz ofisiel, parski ou ena bann soz ki nou apel sa, bann marketing agent, bann ki ou pey zot ofisielman, li anrezistre, hein. Sa azan la, li anrezistre, e ou pey li ofisielman pou al fer travay, al fer ou canvassing, marketing. Me sa, si ena, mersi, isi, zot pa fer sa. Isi, kouma pou dir, azan komisioner, zot fini dir, wi, komisioner. La, isi, nou pa pe koz bann profesionel. Pa, non, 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 isi. Isi, nou pe koz lezami e le kopinn, voilà. Dizon. At the end of the day, mo gagn linpresion ki fakter desizif pou eski pou gagn komision ou pa pou gagn komision. Kapav interpret li koumsa. Me mo revinn lor enn zafer ki ase lontan, se Rivière des Anguilles Dam, ena enn konpagni, enn ki apel Kuwait Fund, ki ti pe finans sa proze la. Me kan bann pei arab, zot finans enn proze, zot pa vinn direk donn ou kas la. Zot ena enn biro teknik dan Lond oubien Lamerik, so bann expertiz ki vinn la, vinn get feasibility sa proze la. Lerla pou donn go ahead. E aster pandan tendering isi, zot pe dir ena magouy. Se pa, ou pe favoriz enn konpagni oubien non, dan pe analiz tender la. Sa si zot rantre. Zot vinn smart. Pa kouma lontan, nek donn kas, apre ou ale, kouma African Bank ti pe fer lontan, nek donn enn proze, apre tou pei afrikin, prezidan nek pran tou. Kas la pa kone kot kas la pase. Me sa nepli existe, sa. Aster, tou zafer ena, kouma nou pe dir, ek AI, tou inn sanze. Ou konpran, teknolozi, tou inn sanze. E aster zot rant dan tou domenn, avan donn ou kas la, zot get bien, eski proze la pou fiab, zot pou rar retournman mo kas, kan se kas, konbien lane to pran pou retournman mo kas, tou sa, zot fer letid la, se pa nek donn kas koumsa, non. Ou konpran? Donk, pou revenir a seki ou pe dir mwa, komision la, me aster, li ase difisil isi pou zot, parski si, ann dir enn proze finanse par, la pou lemoman, ena proze World Bank pe finans Rodrigues so runway. Me World Bank pa pou les sa koumsa mem. Li pou rod met so nene, pou ena dimoun ki pou dan soz teknik, pou gete si pa vremem analiz inn fer kouma bizin. Si pa inn fer kouma bizin, li aret proze la, li. Li kler net, e zot pa debours enn sel kou sa kas la. Se par etap. Mintnan, sa explik kelkepar pourkwa lasitiasion depi dezane reste parey la. Voilà. E pou et, à vous écouter, la situation ne va pas s'améliorer. Ouais. Bashir, mo poz ou enn kestion. Dans la conférence de presse du DPM, enn zournalis ti abord le volet énergie nucléaire, à savoir, ce sont des choses que les États-Unis ont déjà adoptées, tout comme certains pays européens. Maurice, à l'époque, ti ena enn diskision pou erige enn santral nikleer sur enn lil. Bon, mo konpran ki ena boukou de kontrint a sa. Aujourd'hui, how risky enn nuclear power plant ete? Parski ou kone kan nou koz nikleer, dimoun pans Hiroshima, zot pans tou kalite zafer. Wi, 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 exakteman. Non, teknolozi inn bien sanze, bien sanze. E pou mwa, lenerzi nikleer, se number one, hein. A la long, li pli cheapest, e dezieman, li clean. Li environment friendly. Li pa kouma lezot sours lenerzi ki nou ena. DPM dir enn zafer. Li dir koumsa, li dir wi, nikleer, korek, li dir ena nuclear waste. Sa li normal, nou kone. Wi. Eski, a lepok, la prodiksion, an kontras avek le nuclear waste ki li prodwir, li ti ase, enn kantite nuclear waste konsiderab. Eski azordi sa a diminie? On peut pas dire ki nou ariv enn bout kot pena nuclear waste, se fo sa. Wi. Me eski li proporsionel kantite nuclear waste ki sa prodwir? Li konsiderab, se sa le mo. Me, poz lakestion, Sid Afrik ena nuclear power station. Lerop ena, Lafrans ena, zot dir zot pou decommission, apre ziska lafin decommission. Lamerik ena plizier. E Iran osi ena. Me kot zot dispose zot waste? Bizin enn plas ki zot fer li, e zot an gran kantite. Pa kouma nou, sa santral ki pe rod fer la, li enn mini sa. Wi, wi. Li pa pou enn vre santral, se pa konbien kapasite. Li pou enn mini nuclear power station. E apre, kan ou dir, me li enn lil pli safe. Si zame ena enn leak, labriz pran kout li. Dan Losean Indien, Losean Indien bien gran. Wi, wi. Hein? Bon, me mwa, mo trouv sa, se enn zoli lide ki, si zame nou gagn lokazion al dan nuclear power. E ou pena sel, non, hein, ou pena, kouma mo dir, bizin gagn traka lanvironnman, ki ena polian ki pe sorti dan nuclear power. E apre, so cost kilowater, li bien ti, li bien pe. E ou pe gagn boukou power. Pou mwa, se number one, se sa, hein. Se sa. Nou ti bizin diskit sa, non, avek, la, mo ti, non, me selman, kouma ou dir nikleer, kouma ou pe dir, ba, se enn mo tabou. Wi, wi. Zot, ena enn persepsion negatif. Chernobyl, li pa fer afer. Wi, wi, on pense à ça. Wi, sa, non, kouma Zapon osi, se ena, wi. Me sa, se ek vielisman, sa, hein, ki vinn li pa, kan li nouvo, kan nouvel. Parski, bann la, ena sa, depi 35 an, 40 an, me sa fe normal, se bizin ki ena enn laz pou enn santral. Nou, Moris, nou, get santral ki nou ena isi, so laz se 25 an, nou pe roule lor 30 an, nou ale, ena 35 an pe ale. Ou pe rod dir nou ki ariv enn serten moman, ou bizin decommission. Ou bizin decommission. Ou bizin prepar enn ti larzan pou sa. Ou bizin enn som akote, sa la pou fini dan 5 an, ou bizin prepar pou ase, ou bizin plan. E la, la santral ki nou ena, ou dir nou, le lifetime, nou pe koz enn lifetime de 25 an, wi, nou pe al lor 30 an, selon bann dir. Me kan ou get sa bann moter dan IPP la, fuel. Avan pa ti apel Alteo, ti fuel. Me konpagni ki mo ti pe travay, nou ti instal tirbinn laba. Me sa inn gagn 30 an. Tirbinn la ankor pe tourne. Me alor, nou, nou kone, antan ki manufacturer, ki li pe roul lor lamor la, epi li vreman, li pa pe donn so efficiency ki li bizin. Parey kouma enn lapomp delo ki ou ena kot ou, telman li vie, ou tann sa tapaz la pe tourne, me presion la vinn tinn. Me moter la, se parey koumsa, tirbinn la. Telman li roule, so efficiency diminie. Ler li diminie, ou pa pe gagn sa kantite kouran, sa kantite debi ki ou ti bizin ena la. À vous écouter, e parey pou tou bann dimoun ki pe get nou, nou krwar konpran ke le souci qu'on a eu avec les deux moteurs récemment, se bann sousi ki nou kapav gagn ankor, vi ki li pe depas so lifetime la. 200 poursan, mo dir sa. 200 poursan, mo dir ou pou gagn, parski so lifetime inn fini. Mwa, seki etonn mwa, enn fwa mo dir sa du point de vue kontabilite. Kan ou ena enn loto, so lifetime inn fini, li zero. So depreciation, pena depreciation la, dan ou book, dan ou account book ki ou mete. Me sa bann la, kouma zot fer sa? Parski zot pe gagn cash, me dan liv, li zero. Parski so lifetime inn zero. Donk, kouma zot, mo pa kone, enn fwa mo responsab, me kouma zot manipil sa? Parski zot pe gagn cash ek CEB, me cash la pe rantre, me an mem tan, to pe gagn cash pou enn masinn ki fini mor. Li pa make sense. Wi, mo sezi ou la. E la, la konklizion ki nou kapav tire de, justement, le vieillissement de toutes ces machines, se ki anytime nou bizin atann ki la CEB retir enn alert zone ou alert rouz ankor la. Wi, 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 li pou fer sa, parski bann masinn la inn tro vie. Ah, me selman sa ki inn arive tou resaman, an avril, zot dir ki ti katastrof la, samem 445 megawatt ti pe prodwir, e 445 ti, lademann, sete 445. La, zot ti obliz bann lotel servi zot zenerater. Oui, c'est toujours le cas, n'est-ce pas, non? Pardon? Apparemment, c'est toujours le cas ki bann sertin lotel ena enn akor kelke par avek la CEB, wi, pou servi zot bann zenerater lanwit. Wi, exak, exak. Pou dir, nou pa rant dan la zone rouz la. Me, right, to kone nou sitiasion, sa, me fer kiksoz. Kouma mo dir, amenn ankor zenerater diesel, met la, ranforsi to rezo. Me nou pa fer tou sa move la ditou. Se sa ki sagrinan. Ena solision a kourt term, me zot pa, pena volonte la. Ou konpran? Me sa ki, zenerater ki mo dir ou la, ena bann manufacturer, fini, ena dan soz, excess stock, vedir li deza dan lizinn. Ou kapav aste li, pa bizin atann 4 a 6 mwa production time, ou kapav gagn li, ki deza ready made. Me ou bizin roule, gete, ou pa fer nanye, ou dir, ah, nou get baz, nou get tirbinn a gaz, me pa ed nanye, inn ariv pre pou enn an la. Nou ti bizin fer enn ti zefor, montre ki solision pe rezoud. Ou solision, se nou tegn nou kouran, nou pa met laviann dan frizider a tel, tel moman. E ou pe pran Morisien ki, li pa li ditou sa, li pa enn solision. Tegn aircon aswar, me kan ena aircon, se kapav fer so, nou bizin alim aircon. Du coup, c'est un appel pour que le Mauricien se sacrifie davantage. Wi. E aircon aster, li pa bouf kouran kouma lontan. Aster, ou ena bann inverter, avek inverter la, li pa bouf sa kantite kouran la. Me pa gouvernman la mem ki ti dir, li bizin, li fors tou bann air conditioner vini avek sertin label la, ou kone sa? Wi, wi, bann A plus, A plus plus. how efficient li ete. Be, ok. Vedir, to pa aircon ki to problem. To problem, se to prodiksion ki to problem. Li pena ase prodiksion. Pou le Morisien ki pe get nou azordi, ou kone, finn ena boukou teknikalite lor de nou konversasion. Pou le Morisien ki pe get nou azordi, li pe anvi poz lakestion, konbien letan sa sitiasion la pou dire, pou li, se lasolision. Mo finn get le komanter dayer, alafin de la konferans d'ouvertir Reform Party, dimoun pe, mem pa alafin neseserman, osi pandan, dimoun pe rod enn solision. Pou vou, limedia, o Morisien ki pe sibir sa sitiasion la, se bann zenerater de 5 megawatt ou mem plis. Wi, mwa, mo dir sa solision. Dan limedia. Dan limedia, fer sa. Fer sa, li tir nou dan sa problem kot nou ete. Aster mo dir enn zafer. Enn informasion ki inpe fose. Mem sa 10 an la, nou demann. Nou pa ena sa economic development la ki nou ti ena bel, bel lizinn monte, nou ti ena, sepa 5, 10 lotel inn monte, nou pa ti ena sa la. Pou nou demann la pa mont osi pik kouma zot pe pretann, hein, sorry. Ou devlopman ekonomik, li mars ansam avek ou prodiksion elektrisite, right? Me nou pena sa devlopman, kan ou get bien. Ki devlopman ekonomik nou gagne sa 5 dernie ane oubien 6 dernie ane? Parski ena sa kantite lotel la inn konstrir. Pena, ena zis bann vila. Wi, wi. Me bann vila, bon, petet on a eu sertin mall, wi, mall, petet. Wi, me mall la, si sa pe servi fotovoltaik, ena pe servi fotovoltaik, me bon, mall la, li pa sa kantite la. Ou gagn trwa, kat mall. Me avan, li ti ena lotel partou atraver lil la, demann ti pe monte par fles, ou konpran? Me aster pena pa sa pik la ki bann dernie zane ki'nn pase, pena gran demann la. Pandan so konferans de pres, DPM dir koumsa ki ena boukou bann pending projects, me ki pa pe kapav aboutir, e la mo pe koz bann mall, ki pa pe kapav aboutir parski zisteman CEB n'est pas disposé pou fourni sa. Eski ou dakor avek sa? Pou fourni kwa? Pou fourni sa bann mall la? Wi. Me, ena enn lot kestion, mo ti pou poz sa lot fason. Me, sa bann mall la, zot ena bel lespas sa. Ti bizin fors zot fer fotovoltaik avek batri leswar. Zot, lenerzi soler la, nou store li dan bann batri. Apre, aswar, sa mem batri fourni lektrisite dan bann mall la. Partikilierman pandan le peak time de 6 er a 9 er, ou pe dir. Voilà, exactement. Exactement. Me sa, se enn solision ki CEB ti bizin inpoz lor bann la. Ale, to pa kapav donn sa kantite kouran la, parski ena devlopman ki atann twa, me omwin, e zot dan lot fason, dan sa kote fotovoltaik ek batri la, ki to met tou sa ki bizin fer, CEB amenn so kouran, me li fors bann la servi sa fotovoltaik. An ka de ka kot vreman pena kouran, ni batri, ni solar, la, la CEB rantre. Wi, parski a savoir ke lademann ki nou fer avek bann, pa nou fer, pardon, lademann la, ki la CEB fer avek bann individiel, si tegn ou klimatizer, anfin, pa tegn, me met li lor tel kantite degre, se pa enn demann ki nou kapav fer avek bann batiman komersial ou, exactement, li difisil, li difisil, li pa pratik, li pa pratik. Epi, ou bezin tanperatir, me ena enn proze ki apel Smart Grid pou CEB. Depi 10 an zot koz sa, mo'nn tann sa mo la, Smart Grid. Tou sa ki'nn vini, tou minis ki'nn vini, dir Smart Grid. Smart Grid la, ou kone ki ete sa? Se, CEB ena enn rezo ki ti pou instale. Li pou lir, dizon, ou ena enn masinn a lave la. Sa masinn a lave la, nou pou ena enn seki nou apel Internet of Things. Savedir, ena enn ti device ladan. Wi. Li pou kominik avek CEB. CEB pou kominik, li two-way communication. CEB, li trouve ki ou masinn pe tourn dan vid e li pe bouf boukou kouran. Li pou koup, li pou bes ou kouran atraver sa link ki ena, sa kominikasion ki ena la. Bashir, kan ou dir, sorry, mo interonp ou, hein. Kan ou dir li pou bes ou kouran, ki ou pe rod imply la? Me mo dir, li pou fer li tourn mwins. Ok. An lot mo, so konsomasion. Li fer li tourn mwins. Me pa zis, mwa, mo pe fer enn lexanp pou frizider osi, ena, Lakore partou ena sa. Enn frizider, laport inn res ouver, de konsign bas for. Me CEB pou koup li. Se sa mem smart grid, li pou koup sa kouran ki al dan ou soz la. Zis dan frizider la. Wi, wi. Parski ou laport inn res ouver. Aircon ou pa'nn tegn, inn res alime. Me ena bann sensor sa, ki si pena dimoun la, e otomatikman li koup aircon la. Me sa, se enn soz ki nou ti pe fer, ti koze boukou, Internet of Things, Yogita Swaminathan ti pe koze, Yogita, Internet of Things, kote ete zero. Azordi, nou ankor parey. Pena okenn, nou rezo, nou res parey. Ah, se, oubien, li bon pe koz sa. CEB ena de pwin feb dan zot, zot anvi ekonomize, pe ki zot pa get sa de pwin la? Les mo vinn enn par enn, parski pou bien, hein. An 1999, an 1999, ena enn firm anglez ki apel Kennedy and Donkin. CEB ti pey zot pou fer enn consultancy studies lor rezo 66 kV. Bann la ti fer zot rapor, ti dir, ena tro boukou loss dan zot, dan network. Ki apel loss, mo dir ou la? Si ou pran ou charger, ou met dan ou portab, ou met dan, ou konekte avek charger, ou les li charge. Apre sertin moman, ou tous charger la ki li fre, li so. Li so. Li so. Me sa ki pe perdi la, se nou apel sa heat loss. Vedir, ou pe perdi lenerzi an form de saler. Wi. Me rezo la, se parey, elektrik. Kan kab pe fourni elektrisite, dan sa kab la, li sofe. Li ena perdision partou. Kot li pe ale, ena perdision. Be bann, sa konpagni anglez la, Kennedy and Donkin, li trouve ki ena boukou perdision. Se koumsi, wi, dan enn plas ou ena 500 megawatt, be la, li ariv a enn user, li 450. Be kisannla ki perdi ladan? Se CEB. Ou dakor avek mwa? Natirelman. Megawatt, kan ou perdi, kan ou pe perdi lenerzi, vedir ou pe perdi kas de plizier milion de roupi, parski ou rezo feb. An 1999, se gouvernman Travayis ki ti fer sa rezo la. Zot inn fer sa bann, sela, striktir la, 132 kilovolt, me zame zot inn fer nivo la al 132. Pli ou voltaz ot, parey kouma pli ou tiyo delo li gro, kan li pou ena enn ti fwit, ou pa pou santi li. Me si tiyo la ti pti, e ou ena mem fwit, ou pou santi li. Me samem ki rekomandasion, setadir ogmant voltaz, so nivo, fer li vinn 132 kilovolt, lerla ou pou ena mwins, vedir la, CEB ti kapav ekonomize lor so pert, me ki zame zot inn fer nanye. Enn rezo nasional, zot pa mem tous so la, soz. Pa fer nanye pou amelior so loss. Deziem zafer, kot li kapav save ankor, CEB ti kapav save, nou ena enn zafer ki apel blanket order. Blanket order la, se kwa? Se, ou kone, tou le lane la, CEB aste mem, mem zafer. Li fer bann tender pou kab, transformater, bann akseswar ki servi dan rezo, dan bann power station. Mem, mem zafer, e mem, preske mem kantite. Konter lenerzi, 40 000 konter, 20 000 konter, tou le lane sa. Me si to fer enn blanket cover avek fourniser la, normalman, dapre bann sif, to pe depans plis ki 1 miliar dan bann asa par lane. Me si to fer sa blanket cover la, ki ete sa? Si ou dir ou fourniser la, ekout mwa bien. Pandan 3 an, to pou fourni mwa, mo ti enn kontra pou 3 an, fourniser de 3 an. Sa 3 an la, to pa gagn drwa ogmant to pri, enn. Deziem, to pa gagn drwa, si ena fliktiasion an deviz, sa si mo pa rant ladan. E trwaziem, to pa fourni mwa tou le trwa, parski mo pena plas pou garde, 3 an la, to fourni li step by step, par etap. Pi, CEB ti pou gagnan ladan. Omwin 10 poursan li ti pou save lor 3 an, parski la, sak lane, mem zafer, so kou pe ogmante. Lane dernier, ou aste enn transformater, aste, sa lane, aste transformater, kou la pa parey. Ou get rezilta tender, ou trouve, bann pri la inn monte, parski matier premier monte, kwiv monte, lot monte, laliminim monte, tou sa bann matier premier la. Ler li monte, li ena enn reperkision lor pri. Me CEB ti kapav save kelke dizenn de milion roupi. Sa de zafer ki mo'nn donn la, parmi dan dot mezir, la montre ou ki se enn kestion de management. Se sa ki bizin konn, kan nou dir read, nou bizin soz outside the box. Me se sa ki ou bizin fer. Ou pa dir zis mwa pe kapav prodwir, mo pou koup kouran, ou dir, get kot to mem ena defo. Dan to lakaz mem ena enn problem. Fer sa, rezoud sa problem la, lerla to vinn efficient, to efficiency ogmante. Me la, li pa efficient ditou. Tou le lane to perdi kas lor bann asa. Deziem kot to pe perdi kas, se lor transmision. Parski ena loss lor to bann laliny, to ti bizin save sa cost la. Permet mwa ariv lor nou dernie vole, e se le vole privatizasion. A Moris, se term privatizasion, li enn term ki ena dimoun dakor, ena dimoun pa dakor. Nou pran enn lexanp, sa laspe fitness la, tou bann dimoun propriyeter loto kone a kel pwin sete terib. Inn privatiz li, aujourd'hui, je considère que Autocheck, c'est quelque chose qui marche très bien, à mon opinion, hein. Wi. E kav mo ena tor, me mwa, mo panse, an konparezon avek seki sete dan lepase, li mars bien. Privatize, kan nou pe koz privatizasion de la CEB, ena enn gro risk la. Ena bann risk ki demin nou pa kapav rektifie sertenn soz, zisteman, parski linn privatize. Avan nou ariv lor sa, dir mwa, eski ou pou ou kont privatizasion? Mwa, mo pou. Kot CEB ete la, li bizin enn konpagni prive vini, investir dan lekipman, investir dan bann santral, e ki aport enn plis, koumsa, nou moderniz nou rezo. Me la, kot li ete, mo pa trouv zot pe sorti ladan. Savedir ou koumans tegn aircon sak fwa, tegn tel lalimier, me vedir nou ankor retrograde. Nou kapav vinn demin kouma Madagaskar. Me ou bizin fer enn zafer ki pena lot apar sa, ou bizin investir dan nouvo santral, ou bizin met enn som larzan, e sa, si ou pena li, be, ou demann bann investiser etranze, vinn partner ar nou. Parey kouma ou pe trouve Mauritius, ena dir Qatar pe vinn, me koumsa mem, CEB bizin ete. E apre, sa li pou diminie koripsion osi, hein. Dan CEB mem, kan ou tann dir plizier kontra, sak fwa pe gagn lager. Kan, lor la, mo krwar ena enn bann dirizan ti pe dir, pou enn proze lenerzi, pran 3 an, sipa 4 an. Me li kone ki fer, parski kan tender fini allocate, mwa, mo pa kontan, mo al proteste, mo al lakour. Al lakour, li pran 5, 6 mwa. Vedir, zame proze pou ale tan ki pa sorti lakour, ler sorti lakour, lerla ki proze pou ale, aster, pou ena lager ant ou, ou ki gagn kontra la, ou dir, be, gagn kontra la, tro dan tor, bann kost inn monte, bizin renegosie lor bann fre, lor bann kou, lor bann sif, ou konpran? Me se sa enpe ki deranzan isi, proze pran tro letan pou al de lavan. Apre, ena Central Tender Board ki antour ladan, parski pa kapav pou analiz enn tender, pran 3 mwa. Sorry, mo frer, la ena enn problem. Ki ou pena dimoun, si ou pena dimoun, anplway dimoun. Me ena boukou Morisien ki kapav, ena bon inzenier dan Lil Moris, ena bon avoka dan, ou bizin anplway zot, ou pa kapav les enn kontra pou allocate enn kontra, li pran 3, 4 mwa pou, me zame nou pou sorti la. Pei la, nou pa pou avanse, ou bizin ena li omwin maximum 1 mwa. Kan enn tender fini sorti, 1 mwa bizin allocate, koumsa proze la al de lavan. Me la, manier ou gete, li dir ou donn enn validite kan ou fer enn tender, li dir ou 120 zour. 120 zour, li dir 4 mwa. Vedir ou lof bizin valid pandan 4 mwa, zot pran 4 mwa pou analize, e ou la, ena enn problem la. Sertennman, li pa pratik. Li pa pratik ditou, me tousala, nou pa pe trouv sa sorti de la. Me enn sel zafer ki kapav fer met enn lord dan nou dezord, kouma nou dir, se privatize. Bien dezane. Amenn enn partner pou, hein, pardon? Non, ou redir mwa, amenn enn partner? Amenn, pou rant dan CEB la, pou pran CEB. Dakor. Bien dezane, kan ti ena se topik de privatizasion la, sete ase kouran dan lapres. Largiman de bann politisien o sin de lopozision, ti pe dir, ah, si privatize e ki demin, ena sa, zisteman, antite la ki responsab de lenerzi a Moris, deside pou ogmant lafaktir denn fason konsiderab, nou pa pou kapav ena okenn pwisans dintervansion, dan lesans ki nou pa pou kapav mem koze o sin Lasanble Nasional, se privatize. Ou finn dir mwa ki, mem si privatize, Leta morisien retenir kanmem enn sertenn poursantaz. Exakteman, wi. Se ou ki bizin konn negosie avek ou partner. 55, 45, se enpe sa. Wi. Me Mauritius Telecom, France Telecom, bann pran, li pe roule. Kisannla ki pe dirize? Se, anfin, bann France Telecom ena enn mo a dir. Parski depandan so sitiasion ki to ena enn argiman, enn pwin de deba, et cetera. Me pa ve dir ki Mauritius Telecom, Morisien pena okenn say a dir ladan. Ena enn board ki bizin reponn. Au sein du Reform Party, eski sa lopinion pou al ver enn privatizasion la, se partaze ou ce topic n'a pas encore été abordé pour le moment? Non, nou pou bann solision pratik. Dakor. Right? E sa, se enn solision pratik. Epi nou, kouma lider ti dir la dernie fwa, BOT, nou fer investiser la vini, enpe parey seki mo pe dir ou, li vini, li fer santral la, Apre, li vann kouran la. Donk, a sertenn period, hein, se pa 20 an, apre la, li vinn pou nou. Kan nou fini roul masinn la pandan 20 an, bien gagn kas, lerla, nou, nou bizin pran li. Petet, eski ou ti kapav explik enn tigit pou bann dimoun ki pe get nou, kouma li fonksione se model la? Mo kone Rocher Bernard ti pas lor sa, eski ou kapav explik li pou le Morisien ki pe ekout nou? Ale, BOT vedir Build, Own and Transfer, right? Ki vedir sa? Vedir, mwa, mo ena kas, mo vini, mo gete, mo dir, dan sa pei la, mank lenerzi. Alor, mo mont enn santral, mo demann permision, biensir, mo mont enn santral. Avan mo mont santral la, mo pou enn agreement avek CEB, konbien to pou aste mo kilowatt er. Si tro bon marse, mo pa pou vinn fer li. Mo fer avek mo biznesmenn, mo gagn profi. Biensir. Alor, nou pou enn akor lor kilowatt er. Fini koumsa, mo pou roul li, se mwa ki roul masinn, santral la, pandan 20 oubien 25 an, depann ki agreement ou ena. Apre sa period la, lerla, santral la vinn pou gouvernman. Mo donn li gouvernman. Sa se bann soz ki nou fer. Apre ki li fini, reap benefits. Wi, wi, apre fini mo benefit, lerla mo transfer li o gouvernman. E se model la, eski ena enn rezon partikilie ki fer nou dirizan ne sont pas allés dans cette direction ankor enn fwa? Me ou revinn lor mem ke la, se parski si mwa, mo enn investiser, si ou pa kapav vinn demann mwa kas pou fer enn proze, kapav, mo pa kone dan ki nivo, me mo le dir ou ki nou pa pe atir sa kalite investiser la, siouple. Wi, wi. Nou pa pe atir zot. Mo rapel enn fwa, mwa, mo ti amenn enn konpagni indien pou fer transformater Moris, CEB ti refize. E tou le lane, CEB aste 45 milion roupi, bann ti transformater dan kolonn la, 45 milion. Me si to ti asosie twa avek sa konpagni la, right, ki ti interese pou investir, me transformater vinn, to pa bizin deviz etranzer pou aste deor, to transformater lokal, e plis la, sirplis, to ti kapav export lor Madagaskar, lor La Réunion, oubien lor Lafrik. Se tout enn kestion ki lintere. Wi, wi, e se la Lintere la ki prim. Ki Rocher Bardin dir li osi, dir li vested interest. Vested interest, exakteman. Se enn vested interest. Li pena lot apar sa. Me dan nou Reform Party, nou ena bann kloz bien, bien detaye, nou, hein, BOT la, kouma pou ete, lot. Me nou rasir lapopilasion ki nou pe fer tou dan latransparans, vedir, ou ena drwa vinn kestionn nou. Me dan sa fason la. Bashir Jahangeer, azordi ou enn tigit portparol, si mo kapav dir li dan sa sans la, du Reform Party. Quelle est la vision du parti pour Maurice dans le domaine énergétique? De lenerzi? Wi. Kan nou pe dir 24/7. 24/7 pou elektrisite, 24/7 pou delo. Les deux. Mo pa kone si ou'nn get nou 80 reform, ena enn soz pou, ena enn sistem ladan ki nou ti dir ki, kouma nou pou amelior sa fournitir delo. Ena enn koze, ena enn zafer ki bizin reflesi, se ki kan ou pe repar sa kote la, sa bann tiyo ki andomaze la. Ler fini repar isi, ou al lot kote laba. Sa ena gagn letan rekase, hein. Sa ki bizin fer, se ki nou Reform bizin enn sel fwa fer antie li. Get kat, sink konpagni pou fer li, pourvi enn sel fwa fer rezo la, enn sel kontra, fer rezo delo fini ameliore antie li la. Me Bashir, kan mem. Atann, donk, bizin kas sa la. Non, pa ziska, se ena bann kontrint. Mwa, mo get bann kominike de la CWA, kouma ena enn reparasion dan enn rezion, parfwa, ena bann dimoun pa kontan, pa dakor, sa pran tro de tan. Zordi, zot pe dir enn zafer pou country-wise la, island-wise, li masif e li pou koz boukou. Non, wi, ena bann soz tanporer ki ou supply. Dakor. Bon, wi, ena bann tiyo PVC ki ou met akote, kot ou pe fouye, ou bizin met enn soz an paralel. Ou konpran? Koumsa, ou kapav travay lor ou instalasion permanan, e akote, ou met enn tiyo PVC ki pas la, pe amenn delo dan tel rezion. Ou konpran? Me dan le sans ki nou pe dir bizin fer li enn sel fwa, parski koumsa, pa kapav kan enn bout inn kase, ou fini aranz isi, al laba, laba kase, la, ou retourne, me zame ou fini. Ah, se le mem, enn lot zour nou koz sa, parski ena boukou koze la. Par exanp, zot pena enn servo, nou pena laba. Enn zafer ki nou apel SCADA system. Se enn sant de kontrol. Azordi, depi lontan, mo ti retourn Moris an 95. Premie fwa mo tann sa koze an 1995, mo tann bann CWA dir, "Well, we are going forward with SCADA system." Me kot SCADA? 95, mo vinn la zordi, mo krwar plis ki 30 an, me zame ena SCADA. SCADA, se kouma enn tour de kontrol. Parey kouma dan airport, tour de kontrol la kontrol bann avion, zot aterir, me parey sa, SCADA la, si ou kontrol tou laponp, tou bann stasion ponpaz atraver lil, li pou gete lor so lekran tel rezion flak mank delo, li pou dir, ouver robine laba, les flak gagn delo, ferm laba, ena tro boukou delo laba, koumsa ti pou fer. E sa, li fer li otomatik. Me zot pa'nn fer li. E depi, mo dir, depi 95, sa, se expression of interest, kouma nou dir, me apre, li disparet net. Tou sa ki'nn vini dan CWA, tourn an ron, pena kas, mo dir, pena kas, donk nou pa al avan. An tou ka, Bashir, notre émission tire à sa fin. Mo remersie ou pou ou'nn finn aksepte nou invitasion. E mo swete ke des projets qui sont faisables pour le pays, ki pou amenn a lavansman, ki sa al de l'avant. Ok, mersi, mersi. Merci aussi à tous ceux qui nous ont suivis pour cette émission. Mo rapel zot ke notre application mobile est disponible sur Play Store. Vous pouvez télécharger gratuitement. Merci beaucoup encore une fois. Bye bye. Mersi, bye bye.